May isa nga dolphin itinasarakan sa Jay Igid ti Baybay ti Barangay Camindoruan, San Juan, Ilocos Sur. Daytoy ket nakita dagiti tattao nga awan ng tibiyag ken insigida da nga in report iti PNP San Juan. At daan daytoy ti atidog nga 5 feet. Maipalagip nga idinabiit ket addamet tinasarakan iti mangalap nga naisadsad nga dolphin sa Jay Sitio loob Barangay Alangan, Magsinggal, Ilocos Sur. Iti panagtulong ti PNP ken LGU Magsinggal iti nasao nga lugar. Ditoy nga naimatangan dati nadakamat nga dolphin ket adaan pay laeng iti biyag. Kalpasan iti panakaipa iti importansya ken naan-anay nga panang taming kadaytoy, pinalubusan met laeng dagiti maseknan babaen iti presenta ti kaming ti Provincial Agriculture Office. Segun kini Police Senior Inspector Arsenio Ramos, COP ti Magsinggal PNP, kadagitoy laeng nga tiyempo a nakaimatang da iti kastoy nga isasangbay iti dolphin. Kunamat ti BFAR nga siguro adda problema iti danom ti DJ Uneg. So nga mawawadan, may wawada kasi dyan kunada. So awan tinananay nga prueba tayo lagi jay, apay nga agsanglad da. Iti daytoy apasamak pagyamyamanan nga rod iti nasao nga COP dagiti nakasarak kadaytoy ken iti saan nga panang abuso iti nasao nga dolphin. Numan pay kasta ng ted nga rod ti mensahe iti nadakamat nga opisyal. No daragiti kasto nga sumangsanglad apo pagpangasiyo. Hanyong parpartyen naglalalo pa no si Bibiyag gitawag ilo apo ditoy police station tanong iti kastaket may tawag kumet DJ Bureau of Fisheries tanong iti kastaket may subli tayo DJ High Seas. Para ti Press Corps, Karen Joy Reclusado.